nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, October shata 13 ya, laban shani re, Jinghpaw shata 90 ta 11 ya rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan e, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi sharawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai, ngwipyaw kasi kaja madun lu ai dinghku hpe byin tai lu hkra shakut ga ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai tsun gam garan dat lu nngai law. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku ngu ai gaw, gawdin gansup hpung langai zawn sha marai langai hkrai kaja yang n mai ga ai. Gawdin gansup ai shaloi, langai hte langai matut mahkai kaja ra ai zawn, dinghku kata hta mung langai hte langai matut mahkai kaja na gaw ahkyak nga ga ai. Langai wa myit masa, langai wa chye na ya, myit sawn ya chye ra ai ngu mu mada lu ai. Grau nna gaw anhte madu jan madu wa langai hte langai tau chye na hkat nna, myit sawn chye ya matut mahkai ai rai yang, ngwipyaw ai dinghku byin tai lu na gaw, teng sha rai na re ngu mu mada lu ai. Anhte kun dinghku kawa ngu na wa mung, dinghku a matu bungli galaw, ja gumhpraw dam jaw ai hte sha gaw, n hpring tsup nga ai zawn, dinghku kanu mung dinghku nta kata na bungli galaw lu, galaw dang ai hte sha gaw, n hpring tsup nga ga ai. Anhte a kun dinghku hta e langai hte langai kamhpa shamyit shanat karum hkat na matu mung, grai nan ra ahkyak nga ga mali ai re. Anhte dinghku kawa la ni galaw gring ai lit magam law law hta na nkau mi hpe tsun ga nga yang, dinghku hpe woi awn nga ai anhte kawa la ni gaw, magam bungli langai hpe dinggring dingnawng galaw lu yang gaw grau na kaja ai. Kaja ra ai kaw jai lang ai hte majoi jai lang ai masa hpe anhte kawa la ni atsawm sha chye myit chye na ra ga ai. Bai nna anhte a dinghku hta e ahkyak ai langai gaw, tinang a kun dinghku nta masha kashu kasha ni hpe i aten jaw na gaw grai nan ahkyak nga ga ai re. Anhte nkau kawa la ni galaw chye nga ga ai re. Bungli n rau ai nga nna dum nta masha ni hte rau hkrum shaga ai lam n galaw ai. Ndai zawn galaw ai lam ni na wa jang, nta masha shada da tsan gang wa shangun nna, dinghku kata pyaw lam ni hpe mung simawt wa shangun chye hpe anhte dum chye ra nga ga ai. Dai majaw, anhte dinghku hpe woi awn taw nga ai dinghku kawa la ni gade n rau mi nga tim, tinang a dinghku hpe i aten jaw let e, tinang a ningrum ningtau jan kashu kasha ni hte galoi mung tsun shaga kanawn mazum ga ngu tsun mayu ai. Ndai lam gaw dinghku hta ahkyak dik rai nga ai. Dinghku nta masha ni hpe aten n lu jaw ai dinghku kawa gaw, dai nta masha ni hte e jasam jawn gangwi ngwi byin chye wa ai hpe myit dum ra nga ga ai. Bai nna anhte kawa la ni lawm lawng byin chye ai gaw, tsa malu masha lusha tsa nang ai, namhpam kani lusha ai, hpai da da ai, mungkan pyaw hpa lam ni hpe byin mai ai made koi yen lu hkra, anhte shakut ra nga ga ai. Dinghku hpe woi awn nga ai anhte kawa la ni nan wa, tsa chyaru, namhpam hte mungkan pyaw hpa lam ni hta chyu baw bang ai rai yang gaw, tinang a dinghku ngwipyaw ai dinghku byin tai lu na ngu ai gaw n mai byin nga ga ai. Tinang a ningrum ningtau jan hte kashu kasha ni hpe i, anhte aten lu yang lu ai zawn rai, alum ala kanawn mazum nna, sharin shaga ai lam ni hpe jahkring hkring galaw ya na mung, grai ahkyak nga ga ai. Kawa a alum ala kanawn mazum sharin shaga ai lam gaw, anhte kashu kasha ni mung hkam sha lu ai zawn madat ya nna, shanhte nan mung, kanu kawa, kahpu kanau, manaw manang ni hte alum ala si mani ai hte kanawn mazum chye wa na gaw teng sha rai nga ga ai re. Kun dinghku hpe woi awn taw nga ai kawa la ni nan, kasi kaja, lam woi kaja n tai ai rai yang gaw, kashu kasha ni hpe sharin shaga na mung yak nga ga ai re. Bai nna, tinang a kaja ai si mani ai arawn alai, lai kyang ni hpe mai byin ai daram, shim lum ngang kang hkra, lang let e makawp maga ra ai. Tinang a arawn alai kaja ai ni gaw, dinghku hpe mung kaja ai hku woi wan lu na rai nna, tinang a kashu kasha ni a matu kasi kaja, lam woi kaja, tai ai kawa ni tai lu na rai nga ga ai. Bai nna, dinghku langai hta ahkyak dik langai gaw, Madu Karai Kasang hta e kamsham akyu hpyi shamyit shanat hkawm sa na gaw ahkyak dik rai nga ga ai. Dinghku langai ngwipyaw na matu gaw, madu jan madu wa shada myit hkrum ai kashu kasha ni hte myit hkrum pit ra ai sha n law nga ga ai. Madu Karai Kasang hta galoi mung kamhpa shamyit shanat let i, tinang a kun dinghku hpe ngwipyaw hkra akyu hpyi hkawm sa na gaw ahkyak nga ga ai, ngu tsun let i, ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hkap madat la nga ga law. Rai a yaw shada ai hte maren, myit mang hkrum let sha, du daw n hka ngwipyaw Hkrit san dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe shara, gaw gap sa wa ga i, Sawhkawn e. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkap madat la lu na ga ai. Karai Kasang a myit galu kaba ai masin salum, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Madu e, nan chyawm gaw matsan dum chye ai, sumnum re ai, myit galu ai, chyeju kaba hte sadi saka rawng ai Karai wa rai nga ai ndai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 86, daw kaji 15. Sumsing lamu na anhte a Kawa gaw, myit galu kaba ai hte sumnum dik ai Kawa rai nga ai. Shi a tsawra lam kaba dik nga ai majaw, anhte hpe galoi mung shi a tsawra ai hte jahpring da ya nga ai. Ahkying aten shagu, anhte hpe myit dik myit pyaw lam shapring ya nga ai. Madu Yesu Hkristu nawng ya ai hkungga a marang e, anhte a matu lajan da ya sai, hkum tsup ai asak aprat hpe lu la hkra, Kawa Karai Kasang gaw anhte hpe myit galu kaba ai hte lam masung shating sharai ya nga ai. Kamhpa ai myit hte shi hpang de sit sa wa nna, shi hte rau kyahkying nga na matu tsaw shaga let, galoi mung anhte hpe ala nga ai. Luka laika, daw kaba 15 hta, Madu Yesu tsun dan ai, dan mat ai kasha, kawa hpang de bai wa ai mabyin lam hpe mu lu nga ga ai. Gasat shabat lam ni galaw hkawm nna, sutgan yawm ginlut shamat kau ai hpang, bai wa ai kasha hpe tsawra myit kaba madun nna, kawa bai hkap tau la ai, si mat sai kasha hpe bai mu la ai zawn, kabu gara ai myit hte hkap la nna, kawa a sali kumhtaw ni hpe bai ap jaw ya ai, kawa a sharin shaga lam ni hpe lalle kau nna, hten bya lam hta hkawm sa mat wa ai kasha, lali mi na nhtoi hta bai wa na re ngu ai myit mada lam kaba hte, kasha hpe myit galu kaba ai hte ala nga ai. Mungkan a myit maring hpa lam ni hpe hkan dan na matu, Karai Kasang a tsawra shinglum ai lahpyen hpe kau da ai lam anhte galaw ga ai. Mungkan lam ni hpe myit maring ai a majaw, Kawa Karai Kasang jaw ya nga ai jet ai simsa lam hpe anhte shingtu kayin kau da ai. Masha ni a tsawra manu shadan ai lam hpe lu la yang, myit dik myit pyaw ai lam lu la na re, ngu myit mada nna, Kawa a hkum tsup dik ai tsawra mai kaja ai lam hpe n gawn n sawn na di kau ai. Anhte yawng gaw dam mat ai kasha zawn tai nga ga ai. Rai timung, Wa Karai Kasang gaw anhte hpe myit galu kaba ai hte tsawra nga ai. Anhte hpe shi matu ala dingda nga ai, grai san ai kaw nna anhte hpe mu dat ai hte, Karai Kasang gaw anhte hpan hte gat sai wa nga ai. Shakawn Kungdawn, daw kaba 86, kaji 15 hta, Madu e, nang chyawm gaw, matsan dum chye ai, sumnung re ai, myit galu ai, chyeju kaba hte sadi saga rawng ai, Karai wa rai nga ndai, nga nna tsun da nga ai. Ngai galaw shut kau sai mara ni a majaw, Karai Kasang ngai hpe ari jaw jeyang na nhten, ngu myit nga ai aten, Karai Kasang chyawm gaw, ren htum ai hpung palawng alawan la sa nna, ngai hpe jahpung ya ai. Nye a lata hta lap chyawp chyawp ya ai, lagaw hta gep ting ting ya ai. Luka daw kaba 15 daw kaji 22. Nye a mara ni a majaw, shinggan hte mayan langai zawn ngai hpe gawt shapraw kau na nhten, ngu myit nga ai aten, Karai Kasang gaw kawn tawn ai dumsu kasha sat nna, kabu gara ai hte hkalum poi kaba galaw nna, ngai hpe hkalum mala ai. Luka daw kaba 15, daw kaji 23, 24. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe mu la na, ngai n ging n dam mat n ni ai, ngu nna ngai myit nga ai aten, ngai hpe tsawra ai majaw, hkum tsup ai asak jaw ya na matu, Wa Karai Kasang a tsawra myit kaba hte lajang ai kasha a wudang hkungga hpe myit dum shangu nga ai. Kawa a tsawra ai lahpyen hta asak hkrung nga mayu nngai. Madu Yesu lajang jaw ya nga ai, shi a hkum tsup ai lahpyen hta bang sa nga mayu nngai. Shi matu hta lai nna, jet ai tsawra ai lam jaw ya lu ai shara gara kaw mung n nga nga ai. Hpa Madu Karai Kasang a kasha tai nga lu ai a marang e, lu la ai simsa lam hta, grau ai simsa ai lam gara kaw mung n nga mai ai. Madu Karai Kasang a myit galu kaba dik ai masin salum hta lai nna, jet ai shaman chyeju jaw ya lu ai shara gara kaw mung n nga mai ai. Tinang a shut pyi ai lam ni hpe yin la nna, Kawa Karai Kasang a nta de bai kayin wa nga ga. Myit galu kaba ai hte n-gun atsam rawng ai Karai Kasang a man hta shagrit shanam ai hte sit shan nga ga. Anhte hpe sharawt la nna, tsawra myit madun ya ai, ren htum ai, hpung palawng jahpun ya na matu, lata hta la chyawp chyawp ya na matu, lagaw hta kyep ting ting ya na matu, ala nga ai Madu Karai Kasang hpan de sit shan nga ga. Tsawra myit galu kaba dik ai Madu Karai Kasang jaw ya mayu nga ai hkum tsup ai asak apra hpe hkap la nga ga. Lawu na lam ni hpe sum yu akyu hpyi mai ai. Langai, Kawa Karai Kasang a tsawra myit galu kaba ai masing salum. Lahkawng, dam mat ai kasha zawn, galaw shut lai wa ai lam ni, tinang a prat hta kane re ai lam ni nga lai wa sai kun? Masum, shi a madu a tsawra myit kaba anhte hpe jahpring ya lu u ga, shupyit kau sai lam ni hpe hkyam sa hpyi nem let, Kawa hpang de bai kaye wa ga. Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a sa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Sumprabum Bum Jau Aseng, Sumprabum Bum Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung, Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVA shiga hpe nhprai sha madat hkam la nga ai makyin jahku ni, online ntsa akyu hpyi group kaw rawng timung, hpa akyu ma n hkam sha ai nga, chye tsun ai manang ni hpe madung da nna, sakse hkam mayu ai re. Ngai Miwa mung kaw nga ai matsat ning jan sai, ngai nga ai shara kaw Catholic nawku jawng ma nga ai rai timung, ngai nga ai nta masha ni kalang marang sha jaw sa ma ai. Dai majaw ngai gaw online akyu hpyi group kaw sha akyu hpyi hkam la lu ai re. Bai ngai nawku jawng n sa ai, na nna akyu hpyi ga ni, tara laika ni malap wa ai rai timung, ya gaw online akyu hpyi group kaw rawng nna, ten dep akyu hpyi ga ni madat hkam la lu ai majaw, tara laika ni akyu hpyi ga ni hpe nawku mahkawn hpung kaw n yu nna, ma chye hti hkam la lu ai re. Dai majaw, tingnang sha online akyu hpyi group kaw mi rai rai, nawku jawng kaw mi rai rai, nta kaw mi rai rai, tingnang sha myit lawm hkum lawm akyu hpyi hkam la yang gaw, teng sha anhte hpe hpan Madu Karai Kasang Wa shaman ya na re hpe, ngai n chye n gaw hte sakse hkam madun dat lu nngai. RVA shiga hpe nhprai sha madat hkam la nga ai manang ni yawng hpe Wa Karai Kasang grau ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muk Lum Du mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zawng gaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte kadai mung makam masham hta manoi manat nna asak hkrung nga ga, rai yang, wenyi lam hta matsan mayan n hkrum ai sha n-ga, lu na sha na lu sha nna, nga mu nga mai ai chyeju hpe hkam la lu na re ngu, tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau Aseng kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana, Sara Ninghtawng lana, IDP camp masum kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Lai mat wa sai, June shata 22 ya, shani asak 22 ning hpring ai tsawra ai kasha Maran Seng San, ngai kanu a hkritung kaw nna dai ni du hkra sak hkrung ai hte ngwipyaw hkam ja ai chyeju chyu ya ai Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ma a shawng lam mahkra hta galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte myit ai lam shagu hta awng dang ai chyeju gaw galoi mung hkam la lu u ga, ya rai timung, Dubai kaw ja gumhpraw tam na hkawm sa nga ai re, ja tam yang ja lu, sut tam yang sut lu, gumhpraw tam yang gumhpraw lu rai, ngwipyaw asak galu ai chyeju shawng lam mahkra hta Karai Wa bau sin ai hte n hpaw n ya ai chyeju hkam la lu u ga, ngai kanu akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zawbung Jau Aseng Zawbung mare kaw shanu nga nna, ya Shwili Jau Ginwang Dingsing Nga Nawng Pa kaw shanu nga ai Jan Maria Shadau Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ngai dinghku de ai 7 ning lapran hta, machyi makaw mayak mahkak amyu myu kaw na Karai Kasang Wa shaman chyeju hte tawt lai lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, matut nna dinghku a shawng lam mahkra hta Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muk Lum Du mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zawng gaw, RVM gam kun ni yawng a ntsa Karai Kasang Wa tutnawng e bau sin makawp maga ai npu hta e hkam kaja ai hte, tengman ai RVA shiga ni hpe grau na kaja ai hku shapoi sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahpai Laja mahkawn da ai, Jinghpaw Bum Ga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zawbung Jau Ginwang Hka Shang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang Nawng Lung kaw dung ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten hta mungdan magam gun nga ai Gu Gabriel Lashi Awng Lai, myu hte mungdan a magam hta shakut shaja nga ai Myu Tsaw Mung Tsaw share ninghkring ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai, shim lum ai chyeju ni hkam la lu let, ba hkoi hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsin Jawng Aseng lana sara ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Reji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, majan a majaw hprawng koi yen hkawm nga ai myu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Husa myu kaw dung ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, ya ten hta online ntsa hku nna hpaw tawn da ai kyu hpyi group shagu hta shang lawm taw nga nna, alu ja gumhpraw ni hpe jaw bang shakut taw nga ai group dum nta masha ni yawng hpe, Karai Kasang ya na hta grau nna laklai ai shaman chyeju jaw ya nna, myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nbawng Jau Ginwang Goi Kahtawng, Saibu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, wa jau ni ntsa du kawan lu ai shara hkan shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng, myit n daw n hten ai sha, nawku hpung magam lam hta grau grau nna, myit jung ngang kang ai hte shakut lu mu ga, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawkja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Jinghpaw Bum Ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw Bum Ga, pyaw dik hkrum ai anhte a buga, Dingtsawm bum ni, htap hkye htap rai shinggup kawan da, hka shi hka ning, kaba ni mung san tsawm di hkrat wa, manu dan seng, ajan ai man ni hpring ai ginra, jahkyi shan nga, kawlam makwi du sat ni hkrum hkra, nang nga gaw jang, ngoi shaga ai nsen ni mung na, utu jingau ni garu ai nsen ni hpe na, yawng a myit hta, marit ningsing lu shara, san ai buga, shara shagu nga ai hpunau ni, lu hkawng lu ri, anhte Wunpawng Jinghpaw ga, tsawm ai shi, shadang ni mung hkum hkau ai lam yawng, shaten shaga, htung hting a lai len kaja. Jinghpaw Bum Ga, pyaw dik htum ai anhte a buga, Dingtsawm bum ni, htap hkye htap rai shinggup kawan da, hka shi hka ning, kaba ni mung san tsawm di hkrat wa, manu dan seng, ajan ai man ni hpring ai ginra, jahkyi shan nga, hpawlam makwi du sat ni hkrum ai, nang nga gaw jang, ngoi shaga ga ai nsen ni mung na, utu chyingau ni garu ai nsen ni hte na, yawng a myit hta marit ningsing lu shara, san ai buga, shara shagu nga ai hpunau ni, yu hkawng yu ri, anhte Wunpawng Jinghpaw ga, tsawm ai shi, shadang ni mung hkrup hkau ai lam yawng, shachyen shaga, htung hpring a lai len kaja. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.